Bonsoir et bienvenue mes chers apprenants. Ce soir, je vais vous expliquer les verbes pronominaux. على بالي بلي طولت عليكم mais الله غالب. Bref, suivez avec moi l'explication des verbes pronominaux et comment je conjugue un verbe pronominal au présent de l'indicatif. Les verbes pronominaux. Les verbes pronominaux. Bon, قبل لا نفوتوا حاجة واحدة أخرى. Les verbes pronominaux هما les verbes où le sujet fait l'action à lui-même. Donc, qui نقول un verbe pronominal, ça veut dire le sujet, الفاعل هو اللي يقوم بالاكسيون ليه وحده. Par exemple, نعطيك des verbes pronominaux تبع معايا. Se reposer, se nourrir, s'appeler, se laver, se lever. هذا le verbe pronominal يتكون من زوج، يتكون من un pronom supplémentaire ها هو اللي نسميه pronom réfléchi و le verbe هذا يكون في l'infinitif se reposer. donc هنايا il est à l'infinitif ما راهش مصرف. هنا la même chose se nourrir تاني il est à l'infinitif. s'appeler, se laver, se lever. donc par exemple نقول لك s'appeler نبغي نهضر على روحي نستعمل هذا لو فيرب pronominal راني نهضر على روحي كيفاش سموني s'appeler. دوك نشوفوا كيفاش نصرفوا لو فيرب pronominal ومن ماش يتكون. كيما قلت لكم لو فيرب pronominal يتكون من pronom اللي يجي قبل لو فيرب اللي نسميه pronom réfléchi لو فيرب كي يكون في الانفينيتيف وحنا نبقاو نصرفوا فيه على حساب لو طون اللي راهم طالبيننا فيه. نروحو نشوفوا كي نبقى نصرف في هذا لو فيرب اوتوماتيكمون انا نصرفه مع لي برونون بيرسونيل. هذه كبدايه كقاعده عامه. من بعد على حساب لا فراز اللي يكون فيها نشوفوا لي برونون بيرسونيل avec je. هذا لو برونون ريفليشي يولي me, je me. tu, le pronom réfléchi هذا se اللي كان في l'infinitif se reposer يولي te. il ou elle se. nous, ça veut dire هذا nous يتكرر nous, vous, il avec s, elle avec s, se. صحيح. alors قلنا le verbe pronominal هو متكون من pronom réfléchi هو se reposer ولا se laver تاني هذه la même chose pronom réfléchi ou le verbe هذا اللي راه في l'infinitif. donc هنايا كاع راه في l'infinitif. se nourrir, s'appeler. هنا علاه ما درناش se ودرنا directement s'appeler باسكو اصلها كانت se appeler بصح من تبقى عندي voyelle تاع se هذه والفويل تاع ا on a supprimé la première voyelle اللي هي تاع se كيما كانت اصلها كانت كيما هكا. on a supprimé la voyelle e et on a mis l'apostrophe. on a mis l'apostrophe. l'apostrophe. d'accord. donc كي يكون عندي توجور هنايا لو فيرب pronominal يبدا بسو والفيرب حداها بصح كي يكون عندي هذا لو فيرب يبدا بالفويل ولا بالاش موي اوتوماتيكمون نقلح هذيك لا بروميير فويل وندير لابوستروف. داكور. كيما قلت لكم هنايا افيك جو ندير مو يعني هاد لو سو تولي مو. tu, te, il avec il, elle, se, nous, vous, il avec s, elle avec s, se. بصح هنا كي نبقى نصرف منو كي ندير جو مو ça veut dire هذا لو فيرب تاني يصرفه يطلب مني في البريزون. طلب مني في البريزون باغ اكزومبل راني نقول جو مو روبوز. دونك نقلح كيما موالفه نقلح هذا الاو ار ونكتب روبوز افيك او كيما هكا. on va prendre le premier exemple اللي هو se reposer. on va le conjuguer au présent de l'indicatif. donc je me repose. regardez je me. donc هذا le pronom réfléchi شاولالي ولا me مع je رده me. je me repose avec e. qu'est-ce qu'on a fait? on a supprimé le er et on a ajouté le e, c'est-à-dire la terminaison du présent.
donc هذا le pronom réfléchi يتبدل à chaque fois je change le pronom personnel كل ما يتبدل le pronom personnel يتبدل هذا le pronom réfléchi اللي أصله كان se reposer le verbe pronominal كان se reposer هذا le pronom réfléchi يتبدل كل خطرة ما نبدل le pronom personnel donc je me repose tu te reposes regardez ES elle a dit ES parce que le présent de l'indicatif اصلا كي يكون le verbe وحده بلا pronom réfléchi ويقول يصرفه لي في البريزون دو لانديكاتيف ما tu ندير له ES هذا بالنسبه لي فيرب دو بروميير جروب اللي يكملوا بال ER ندير له ES دونك كي راه عندي se reposer هذا لو pronom réfléchi مع جو رديته مو ودرت لا تيرمينيزون نورمال تاعي ومن بعد tu te هادي سو ولا te هادو ينحفظوا هادو لي برونون ريفليشي ينحفظوا tu te reposes regardez ES parce que عندي tu il elle se هنايا تقعد كيما هي se repose donc on a enlevé le ER et on a ajouté le E ta il ou bien elle. Ça c'est au singulier. Je, tu, il, elle. Au singulier. Maintenant au pluriel. Regardez la première personne du pluriel. Nous. Regardez, هذا le pronom réfléchi ولات عندي nous. وهذا le pronom personnel. Nous reposons. Donc, qu'est-ce qu'on a effacé? On a effacé le ER et on a ajouté ONS. Voyez, terminaison du présent. Vous, regardez, vous, c'est le pronom personnel. Vous, la deuxième, هي تاع le pronom réfléchi اللي أصلها كانت se ولت vous. Vous reposez. EZ, pardon. EZ, parce que عندي vous. Il avec S, elle avec S, هنايا تقعدي se. هذه se تقعد كيما هي se repose. Repose. Regardez ENT parce que عندي il avec S, elle avec S. هذه ENT نقراها E. D'accord? Et bien sûr, عندي plusieurs verbes pronominaux. Par exemple, se nourrir, se lever, se laver, se brosser. Donc, هادو كاع des verbes pronominaux.